põhilise küsimuse jätsin küsimata, miks sa sellega tegeled? Sellepärast, et see on tohutult arendav ja ennast kasvatav spordiala. Õppides sellega ennast väga palju kontrollima ja ma usun, et selle kontrollimise saab üle tuua ka teistesse eluvaldkondadesse, et ümberlülitumine ja lõdvestumine. Öeldakse, et surma pole ilus otsida. See justkui oleks midagi, mida peaks kartma või pelgama. Mina nii ei mõtle. Arvan, et elu kui eksistentsi piiridest teadlik olla pole tegelikult patt. Me sünnime selleks, et elada ja surm, see on pelgalt vaid üks osa teekonnast, nii nagu finišijoon on üks osa võidujooksust. Me jõuame selleni nii kui nii. Lihtsalt küsimus on, kui palju me andsime enda stardi ja finiši vahepeal. See pilt sellest mäetipust ringles netis mitu korda nii-öelda silmade eest mööda. Ja veel siis, kui ma ronimisega ei tegelenud ja mägede huviline ei olnud, mulle juba see mägi meeldis. Kuid üks hetk, kui ma olin oma mägedega nii-öelda alguse ära teinud, siis ma mäletan, kui ma meie Mont Blanci giidile vihjasin sellise nalja, et no nii, et järgmiseks siis Matterhorn, mille peale siis Marko vastas, et aha, hea nali, eks. Sveitsi ja Itaalia piir poolitab ühte maailma ikoonilisemat mäetippu, Matterhorni. Selliseid püramiidi meenutavaid mägesid on maailmas vähe. Terav tipp, järsud nõlvad ning kivine pind teeb sellest mäest iga tulihingelise alpinisti unistuse. Mäe esmavallutus, mis leidis aset 1865. aastal, nõudis oma. 7 alpinistist 4 hukkus ronimise käigus. Alates sellest hetkest on Matterhorn võtnud elu veel rohkem kui 500 ronijalt, tehes mäest suurt aukartust vääriva ja ühe kõige ohtlikuma ning samas ihaldusväärsema eesmärgi alpinistide jaoks. Mäetipp, mis asub 4475 meetri kõrgusel, paneb proovile ka kõige tugevamad. Järskudel mäenõlvadel pole ruumi kõhklemiseks. Matterhorni kivisel pinnal leiavad tee tippu vaid need, kes valmis tugevaks lahinguks. Mulle meeldib ennast nii-öelda nagu võitlejana tunda, mulle meeldib olla vastasseisus, mulle meeldib tunda ennast surve all ja samal ajal nii-öelda täheldada, kuidas ma selle surve all olemisega hakkama saan. Kaspari puhul, kuna tema üks väga suur eesmärk on jätta endast jälg maha, teha midagi suurt, mida ta võib-olla kunagi noorena ei oleks arvanudki, et ta teeb või mida keegi teine poleks arvanud, et ta teeb, siis võib-olla see hirm, et ta ei tee elus neid asju ja kunagi mõtleb, et miks ma neid ei teinud, et ma elasin nagu nii mõttetult, et võib-olla see hirm on see asi, mis teda ka suuresti nagu tagant kannustab. Kaspar Evald on elukutselt logistik, mis ausalt öeldes ei kõla väga ekstreemselt. Samas on 31-aastane rakverelane Eesti meister vaba sukeldumises, mis on ilmselt üks kõige surma põlgavam spordiala. Mis tekib sellisel sügavusel on lämmastikumürgitus, lämmastikunarkoos ja see tekitab sellise purjusolekulaadse tunde. Ehk siis tol sukeldumisel, kuna mul olid juba eelnevas sügavas sukeldumised ees, tekkis ta kergemini ja väga hästi oli tunda, kui ta justkui keegi lülitist vajutas. Kogu pilt läks uduseks, uimaseks, venivaks ja siis ma sain aru, et okei, et ma olen küll varem kogenud seda, aga mitte kunagi nii tugevalt. Ja see on nagu see hetk, kus sa pead jääma valvsaks, sa pead jääma süsteemseks ja ikkagi nii-öelda tehniliseks. Sa pead tulema üles mitte seda nautides, kuigi seda väga lihtne nautima jääda. Ma arvan, et seal läbiv selline joon oli ikkagi selline vertikaalne liikumine. Ja kui ma üks hetk avastasin enda jaoks mägedega seonduva ja alpinismi,
siis ma sain aru, et tegelikult seal on ju üks ja sama plaan, mida need spordialad jagavad, ehk siis seesama vertikaalne skaala, eks ole. Ja mida ma veel sain aru, on siis samamoodi hapniku ja sellise nagu füsioloogilise aspektiga seotud väljakutsed, mis ka ühtisid ja justkui nii-öelda kattusid nendel spordialadel. Ja kindlasti see nii-öelda seesama isiklik vastasseis ja väljakutse, see võitleja roll ja seetõttu ma ka alt üles otsustasin liikuma hakata. Tal oli see Matterhorn nagu pikalt nagu mõtteis ja ühel hetkel tal käis nagu klõps läbi, et ma nüüd lähen ja leidis endale giidi, et see oli minu jaoks nagu hästi üllatuslik, kuidas tal nagu hästi lühikese perioodi jooksul kõik need asjad nagu paika loksusid. Mulle meeldib hästi palju sellist ettevalmistust teha, kui ma midagi ette võtan. Ja Matterhorn algas erinevate ronijate arvamustest, väga paljude videode vaatamistest ja sellega ma sain aru, mis mind ees ootab ja see aitas ka mul kindlasti mõista, kuidas ennast füüsiliselt ette valmistada, et mida mul selleks vaja on, kui palju ma pean trenni tegema, millised kehaosasid ma pean eelkõige tugevamaks saama, et ma oleksin võimeline seda mäge siis nii-öelda ära võtma. Kaspari jaoks oli see kindlasti väga keerukas, sellepärast et temal on kellaajast kellaajani põhitöö ja selle töö kõrvalt nagu kogu asja planeerida on suhteliselt ajakulukas. Ütleme nii, et ma olin ainult ühe korra käinud Alpides ja siis ka giidiga, et nüüd oli vaja siis kõik see ise teha ja ise planeerida ja julgeda ka need sammud ise käia, et minna omapäi. Mis on väga muljetavaldav tema pool on see, et tegemist on ekstreemsustega, aga tal on alati oma piir olemas. Ta ei lähe rumalalt midagi üritama. Samas vaadates teda, see on niivõrd reaalne tema puhul, et ei tekigi väga kahtlust, et see ei õnnestu või et see on vale. Seal on lihtsalt natukene olla vaja kõrval ja toetada võib-olla, lasta tal rääkida. Ja läbi enda jutu ta jõuab ise selleni, et tegelikult kõik on võimalik siin elus. Ma mäletan, et kui ma oma esimese sponsori sellise päringu teele panin ja sellelt ei vastuse sain ja kontorist koju sõitsin, siis ma mõtlesingi, et ongi nagu kõik, et ma ei saa elu sees 2 kuuga seda raha kokku. See oli üle 10 000 euro, mis sinna läks. Ja ma polnud tegelikult koju jõudnudki veel, kui ma enne, ütleme kodude lõpus suhteliselt mõtlesin, et aga ma siiski panen need vahendid hakkama, mis mul endal on, ostan piletid ära ja on vähemalt nii-öelda raamistik loodud ja küll kõik korda saab ja küll ma saan need nii-öelda vahendid siiski kätte. Eks sealt hakkas juba selline vastuvõitlemine sellele esimesele eile, et kindlasti ei saa elus rahulduda sellise olukorraga, kus meile öeldakse ei, et väga palju inimesi võivad meile ei öelda, aga me peame ikkagi eelkõige enda visiooni uskuma ja lähtuma sellest. Me pidime kõigepealt lendama Tallinnast Helsingisse ja Helsingist siis Genfi, kus siis pidime võtma Alpi Express bussi, et jõuda siis Prantsusmaale Alpidesse Orgu väiksesse linna nimega Chamonix. Tihti ei satu Prantsusmaale ja vähemalt seni pole sattunud, siis võiks see kõike head ja paremat süüa, nii et meie täna õhtune laud siia saabumise puhul on väga rikkalik. Ütleb, kui sügav siin on. Esimesel päeval me panime telgi püsti kämpingusse, valmistasime ette oma varustuse, kõik muu, mis me kaasa Eestist võtsime. Ja juba järgmine päev hommikul alustasime me väikest mägimatka, et jõuda siis üles liustikule ja alustada seal oma niisugust 2,5 päevast aklimatiseerumise rotatsiooni.
kui merepinnal on õhus hapnikku 20%, siis Mont Blanci tipus vaid 11%. See tähendab, et igal sissehingamisel saab inimene 2 korda vähem hapnikku kui tavaliselt. See on suurim raskus, millega mägedes rinda pista tuleb. Et kõrgustes valitseva hõreda õhu hingamisest tulenevaid raskusi ja ohte vältida, peab mägedes laskma kehal kohaneda ehk aklimatiseeruda. Aklimatiseerumine tähendab keha kohanemist hõreda õhuga, mille käigus organism häälestab end ümber, et vähese hapnikuga keskkonnas paremini toime tulla. Näiteks hakkab keha tootma rohkem punavereliblesid ja tänu sellele paraneb keha hapnikuga varustamine ka siis, kui õhk on hõre ning hapniku omastamine seetõttu raskendatud. Põhjalik ja piisav aklimat on tugeva ja eduka ronimise nurgakivi. Aklimatiseerumiseks valisime 2 ettevalmistavat tippu. Tete Planche, mille kõrgus on 3710 meetrit ning asume järgmisel päeval liikuma Aigul Tutuuri tipu suunas, et tõusta 3542 meetri kõrguse kivise tipu otsa. Me hakkame täna kõrgust koguma, et tõuseme ligi 1000 meetrit, et siis jälgi lihtsalt oma enesetunnet ja kui sa tunned imelikult, ütle mulle ja eks ole. Kõigepealt oligi meil see, et me läheme 2 koos Mont Blanci tippu ja siis Matterhorni ja sellest tingituna mina alguses nii väga nagu ei mõelnudki sellele, et tema hiljem läheb seda hullumäge ronima, vaid minu jaoks oli nagu suur elevus, põnevus ja hirm nagu selle Mont Blanci osas. Meil selles suhtes ei vedanud, et esimene päev oli ilm üsna kehv, sa ei näinud mitte midagi, kogu aeg oli selline lumine, sadune ja märg niiske. Kui me jõudsime esimesele lumenõlvale, siis see oli moment, kus mul nagu jõudis kohale, et täitsa pekkis, millest ma ennast segasin. Sest juba see esimene nõlv mäest ülesse, ma ei arvanud, et see nii raske saab olema. See esimene nõlv oli küll väga-väga raske, aga sealt edasi läks kuidagi hästi automaatselt. 3400 meetrit. Aivi esimene alpinismi tipp. Selline parajalt pead murdev retk oli, aga mäletan, et saime tehtud, vaateid me nautida ei saanud ja jõudsime ilusti tagasi hütti, kus olime päris väsinud, aga siiski läks kõik plaanipäraselt. Oleme jõudnud Aigul Tutuuri 3 veerandi peale, aga see kivironimine, mis siin on, ei ole praegu Aivil meelepärane. Nii et me tõenäoliselt lõpetame selle ronimise siin ja läheme tagasi alla. Pidime tegema 2 tippu, esimese tegime kenasti ära, aga teise tippu ma reaalselt ei julgenud enam minna. Mingil hetkel tekkis nagu pähe mingi selline takistus, et ma ei saa siit enam edasi minna, mul tekkis meeletu hirm, ma värisesin, mul oli väga ebameeldiv olla ja siis me otsustasime, et okei, et me tippu ei lähe. Meil oli hästi natukene seal puudu, aga kuna see oli hästi selline kivine ronimine ja sa astusid vahepeal nagu üle selliste kohtade, kus alla läks pikk sügaviks, siis minul sai hirm võitu, et see oligi ainuke asi, mida ma kartsin Mont Blanci puhul ka, et kui seal on nagu mingid sellised kohad, et kas ma suudan nagu vaimselt nendest üle astuda või mitte. Neljapäev, 5. august, Mont Blanci tipupäev. See on kaua oodatud hetk, kui võtame kursi Alpide kõige massiivsema ja kõrgema mäetipu Mont Blanci suunas.
Mägine matkamine ja ronimine 4810 meetri kõrgusel asuva tipu suunas on seiklus omaette. Selleks, et tippu jõuda, tuleb läbida erinevaid elemente ning ületada eluohtlikuks kujunenud surmakuluaar. See on järsul mäenõlval asuvat kuluaari läbiv lõik, mille ületamist takistavad tihti esinevad varingud ja kivilaviinid. Alles möödunud aastal sai siinsamas viga Eesti naisalpinist, keda tuli päästeoperatsiooni käigus kopteriga samast evakueerida. Need teadmised õpetavad alandlikkust ja tuletavad meelde, Mont Blanc on mägi, millele tuleb läheneda täie austuse ja tõsidusega. Meie plaan Mont Blancile jõudmiseks on jaotatud 3 päevale. Esimese päeva vältel tõuseme Orust 3167 meetri kõrgusele Teterussi mägihütti. Teise päeva varahommikul liigume sealt mööda Gutieri kaljut ja Mäeturja Mont Blanci tipu suunas. Tipust tagasi jõudes peatume allatulekul taas ühe öö Teterussi mägihütis. 3. päeva hommikul võtame suuna mööda Moreene tagasi Orgu. Tipupäeva pikkuseks oleme planeerinud orienteeruvalt 13 tundi. See on aeg, millega võiksime optimaalse liikumise korral olla tipus ning tagasi alumises hütis. See on päev, mis paneb meid proovile, eriti Aivit, kellel varasem mägironimiskogemus ju puudub. On aeg endale seatud väljakutse vastu võtta. Bonjour. Esimene päev pidi olema siis alt Orust üles liikumine, kus me pidime siis esimeses mägihütis ööbima, kuid niipea, kui me sinna hütini jõudsime, otsustasime, et helistame ja uurime, äkki on ülemises hütis vabu kohti, kuna neid eelnevalt ei olnud. Ja telefonikõne käigus saimegi teada, et tegelikult on ülemises mägihütis veel 2 vaba kohta olemas, et me saame sinna minna ja eelkõige selle põhjusega, et oleks tipupäev natukene lihtsam ja lühem, et ei peaks alustama pimedas öösel tohutu kalju ronimisega. Helistas, kohad olid olemas, ütles, et okei, et lähme. Ma vaatasin siis seda ronimist, mis ees seisis ja kuidagi nagu sisetunne ütles, et ma veel küsisin Kasparilt, et kuule, oled sa kindel, et me ikka lähme või? Ma ütlesin, et jaa, et lähme ja mul oli ka, et okei, no saab hakkama. Kõrgemale võib-olla. Kaua me läheme sinna ülesse? Vau, päriselt või? No 2 tundi ikka, 2-3 tundi. Lähme. Kõigepealt oli seal üks hästi järsk lumine tõus. See pani mind juba väga-väga hingeldama. Ja mida meetri ülespoole, seda raskemaks minu jaoks läks. Seejärel jõudsime me surmakuluaarini, mis oli, kuna ma eelnevalt nagu teadsin, millega tegemist on, ma olin näinud videosid seal väga õnnetutest juhtumitest ja kuna oli hästi lumine, siis selle ületamine oli selle võrra väga palju raskem, pluss ta läks tavapäratult, see rada läks üles mäge. Kui muidu sa ületad seda surmakuluaari nagu otse, siis see läks veel üles mäge ja sa teed seda kiiruga ja samas nagu nerveerides, mis juhtub. Ma veel mäletan, et seal tekkis väikest sorti nagu laviin, kus lumepallid hakkasid siis alla veerema. Ma ehmatasin nii ära, et kas nüüd hakkab kivirahe pihta. Aga ei hakanud, läksime edasi, aga see tõmbas muud täiesti läbi. Mingist hetkest oli juba nii, et ta pidi mind aitama ülesse, ehk siis ta tõmbas mind kõigest, sest ma lihtsalt ei jaksanud. Siis ta märkas, et ei ole enam nagu see. Küsis, et kas jätame pooleli, lähme alla tagasi või et me ei pea edasi minema. Ma mõtlesin, et ei, lähme ikka, et meil on nii vähe jäänud veel. Järgmine kuulen, Kaspar hüüab tule. Ma jäin magama. Ma ei vajunud küll mingi meeletusse unne, aga ma jäin tukkuma sen. Ja see ehmatas mind nii ära, et mis asi see nüüd on. Sealt me läksime veel natukene edasi, sest mul on selline inimene, et kui ma midagi ette võtan, siis ega ma alla ei taha anda. Ja kuna ma juba üleval nägin seda hütti, siis seda enam sa alla ei taha anda kuni hetkeni, kus ma jõudsin jälle Kasparini ja siis ta võttis mul õlgadest kinni ja ütles, et me ei pea enam edasi minema. Ja siis ma varisesin lihtsalt kokku tal käte vahel.
Aivil on halb ja me ei saa jätkata. Oleme kella 6 ja helistasime 112, loodame, et puhtul järgi ja viib ära siit läheb. Päris raske on öelda, mis see täpne nii-öelda põhjus oli, aga lõpp tuli seetõttu, et Aivil hakkas paha. Ma arvan, et see oli lihtsalt üks halb päev, kuna meil aklimatiseerumine tegelikult toimis. Enesetunne ettevalmistusel oli hea ja sellel hetkel, kui temal Mont Blanci eel paha hakkas, oli tegelikult kõrguse mõttes sama kõrgel, kui meie ettevalmistuste tipud olid. Minu jaoks oli see moment hästi raske, sest ma teadsin, et ma pean ütlema, et okei, me jätame katki selle asja, et põhimõtteliselt ma pean alla andma, sest muud varianti mul ei olnud. Alla ma ei olnud enam võimeline ronima, kell oli palju, päike hakkas loojuma, külmaks läks. Ja mul oli nagu vaimselt hästi raske seda vastu võtta. Sa saad toetada teist, ütleme oma kaaslast, kui sa näed, et tal on seda enam tekkivad probleemid, aga see on selline, ma ütleksin, õhuksel jääl kõndimine. Et palju sa teda pushid, palju sa teda motiveerid, sest tihtipeale vaata neid probleeme ei adu, ei ronija ise ja seda enam on raske tegelikult hinnata kaaslasel. Et mis olukorraga nüüd on tegemist, et kas on lihtsalt hetkeline nõrkusoog või see on ikkagi puhas mägihaiguse, need esimesed tundemärgid, et tegemist on ikkagi hüpoksiaga, mis tähendab siis seda, et liigne motivatsioon ja liigne selline võib-olla pushimine, et põhimõtteliselt kasu asemel sa tekitad kahju. Et me tegelikult ei tea, kus see piir läheb ja et mis seal nüüd täpselt on, seda enam, et Kaspar ju tegelikult ronijana on ju ka suhteliselt ikkagi teeb alles oma esimesi samme. Nii et seda enam, et oli tal sel hetkel väga raske hinnata, et millega meil tegemist on. Seda on isegi minul raske hinnata, kes ma olen juba üle 10 aasta ju tegelikult mägedes käinud. Ja siis ongi, ega ei tea ju, kui inimene läheb esimest korda, ei tea ju tema piire, võimete piire. Mis iganes, inimene kui käib, ta võib lihtsalt jalaluu ka murda. Küll kui on seal grupp suurem kui 6 inimest, siis nad on suutelised transportima. Aga nüüd veel tänapäeval ongi. Lähevadki väikeste gruppidena 1-2 inimest, kui tuleb luumurd. 2 inimest ei too 1 inimest alla. Ei too kuidagi. See on ikka väga keeruline. Kui mägihaigus tuleb seal kuskil 4 kilomeetri kõrgusel peale, siis on ikka organiseerija viga, grupi juhi viga. Oleks võinud ikka aklimatiseerumisele rohkem rõhku panna. Mont Blanci vallutamine ebaõnnestus. Mägi andis meile valus õppetunni. Hoolimata sellest, et meie aklimatiseerumine kulges probleemideta, oli Mont Blancil siiski oma plaan. See oli valus hoop ja ausalt öeldes väga maru tükk, mida neelata. Olime ju korrektselt valmistunud ning kõiki võimalikke eelseisvaid raskusi arvesse võtnud, planeerinud, aga seda ei osanud me siiski oodata. Küllap mängisid päeva jooksul ilmnenud pinged oma ootamatult suurt rolli. Nüüd tean, et oleks saanud paremini. Seda kõike saanuks ennetada, kui mul oleks olnud rohkem kogemusi otsuste langetamisel. Kahetsen, et ei suutnud Aivi enesetunnet õigesti lugeda ning väheste kogemuste tõttu sattusin olukorda, kus jäin meie 2 gruppi juhtides otsusega hiljaks ja seadsin meid ohtu. Kuigi pärast juhtunud on emotsioone väga raske seedida, projekt jätkub ja minu väljakutse on alles ees. Teekond Matterhornile algab. Tere hommikust.
täna on siis 8. august ja me saame kokku Katrini ja Dave'iga. Katrin saabus eile Chamonix'e ja kuna vihma lädistas ja telki veel polnud, siis ta jäi hotelli. Nii et nüüd lähemegi tema hotelli hommikus sööma koos ja siis natukene enne kella 10 saame Dave'iga kokku, kes on meie giid Matterhorni ronimisel ja vaatame üle varustuse ja paneme paika plaani siis, kui ta Matterhorni ronimine saab olema. Meie tiim koosnes tegelikult eelkõige minust ja Aivist. Et meie kahekesi läksime Eestist siis Alpidesse ja sealt siis lisandus lõpuks minu giid Dave ja siis lisaks veel meie Eesti naisalpinist Katrin Merisalu. Nii et meie tiim oli üsna väikene. Aga see-eest väga entusiastlik. Yeah, so my name's Dave Searle and I'm a guide based in Chamonix, France. And I've been guiding for a couple of years now, but I've been climbing since I was really young, probably since I was about 7 or 8 years old. Esimene mulje oli eelkõige ikkagi väga hea, et ta oli selline esialgu pigem natukene napisõnaline, aga konkreetne. Ja ma sain kohe aru, et ta on tõsine asjaarmastaja, talle meeldib see, mida ta teeb. Ma sain kohe aru, et ma valisin õige inimese endaga tiimi. This is a picture of the end of the ridge here. So I don't know whether you can see there's 2 people climbing. So you're sort of climbing up these rocks here and then you're traversing across this sort of very thin, quite exposed ridge over to this summit. This was a few weeks ago. I've been up the Matterhorn about 3 times, I think. So not loads, but I've been on the lower section several times. Like I've probably had like 7 or 8 attempts doing the peak, and people either haven't been fast enough, the conditions haven't been good enough, or it's just not been possible for some reason. So that happens all the time. As people, as we go up and we try, and we have to come back down. So. But it's always a good training if that happens. It's always good to see what's involved but I'm really excited about this week, and I'm really happy that we've got 3 days of good weather at least. Yes. Because it's been a totally awful summer, and if it had been like yesterday afternoon for any one of the next few days, it's going to be really difficult, isn't it? So tea at the campsite tomorrow? Yeah. 6:40 here. 6:40 here, or just a little bit after 6:30 or something. Shouldn't take too long to get here. If you've got any last questions or something, you can send me a message. It should be all good for tomorrow. We have a group up. And we'll just keep talking about the next day. Like we'll talk about Tuesday, tomorrow evening and stuff. Of course. Good. Sweet, okay. See you tomorrow then. Have a nice day off. See you. Thank you a lot. Selleks, et olla Matterhorni vääriline, tuleb kõigepealt ette võtta aklimatiseerumine ja vajalik ettevalmistus. Meie ettevalmistuskava koosneb 3 erinevast tipust, mis on valitud võimalikult sarnased Matterhornile. Ettevalmistuse esimene mägi on Les Perrons ehk mägi, mida nimetatakse ka 3 õeks, kuna mäemassiivil on 3 kõrget tippu. Kõige kõrgem ja olulisem neist on 2674 meetri kõrgusel. Võtame seda mäge kui leebet soojendust, sest järgmine tipp eeldab juba suuremat julgust ja vastupidavust. Aiguille Marbrez on meie ettevalmistuse teine tipp. Vertikaalsed kaljuseinad, paksud tugiköied ning rohkelt kivisel profiilil liikumist. Kõrgus 3535 meetrit. Kolmandaks ettevalmistavaks tipuks saab Tentouchant, mis tähendab tõlgituna hiiglase hammast. Mäetipu kõrgus on 4013 meetrit ning sellesse tippu jõudmine nõuab palju enesekindlust ja osavust. Suur osa ronimisest toimub täiesti vertikaalsel kaljuseinal, sellest tulenebki mäkke ronimise keerukus. Kuigi Tentouchanti tippu ronimine võtab oluliselt vähem aega kui Matterhorni vallutamine, on kõnealune tipp kõrgema raskusastmega kui Matterhorn ise. Nüüd on aeg kuudepikkune treening proovile panna ning ettevalmistusplaan ellu viia, sest enne Matterhorni poole suundumist tuleb selle vääriliseks saada. Good morning. We put the stuff back, right? Yeah, let's
Morning. Morning, how are you? Looks like you can ski. Oh man, you can ski everywhere now. So this year is like really snowy conditions. It's quite nice, it's quite traditional. Turns out Trump was right. No such thing as global warming, you know. Selleks, et üldse Matterhorni vääriline olla, ütles mu giid mulle ausalt, et kõigepealt vaatame, kas sa saad nende 3 mäega hakkama ja kui nendega saad hakkama, siis me oleme potentsiaalselt valmis proovima Matterhorni ronida, mitte tippu jõuda. Mis sa nagu raskusastmeks ütleksid? No ma ei ole midagi niisugust kunagi teinud. No jõhker ikka, ma näitan sulle pilte. I think Casper has definitely got potential to climb the Matterhorn. Yeah, just a couple more days training and some good weather, some good conditions, and I think we can go and give it a go. Well done. Nice. Nice summit. Yeah. Täna vaateid ei ole, aga tippu jõudsime. Ma mäletan algul, ma olen ikka selline killumees ja teen oma kummalist huumorit ja vahet pole, kas ma rippusin köie otsas või nii-öelda sirge seina küljes ronides. Et ma mäletan, et esialgu ta nende naljadega väga kaasa ei tulnud, muigas küll, aga pigem oli selline tõsine. Aga kui me lõpuks olime ikkagi need esimesed 3 ettevalmistust ära teinud, siis oli näha sellist esimest kerget avanemist. Just more, if that's an experience, and then put it towards the Matterhorn, like what we think about it. But like, no, that's not taking anything away from today. Like fucking hell, like would have been amazing today. Let's wait for Casper to come back and we'll just have another talk about this as well, because I just want it to be really clear, you know, of why. Dave'i kõige suurem selline võib-olla mitte murekoht, aga niisugune reality check ja reaalsuskontroll oli siis see, kui ta tahtis mulle mõista anda, et kui on ilmastikutingimused kehvad, mägi on kehvas seisus, lund liiga palju, et me pigem ei roni sinna. Seal ei olnud otseselt see ilm, vaid seal oli, ütleme, see hooaeg oli väga raske Matterhornil too aasta. Need lumised olud, jääolud püsisid ebaharilikult kaua. Et tavaliselt selliseks ajaks, kui me sinna läksime,
see on see aeg, kus tegelikult ongi see põhihooaeg ja kus seda mäge võetakse. Kõige ohtlikum on seal, enne peab jälle kodune töö tehtud olema, millal on külm ja millal on sademed. Väga tihti on takistuseks seal, et natukene udu või sademed ja külmetab. Siis on kividel, see on mööda kive ronimine. Kividel on siis kuskil millimeetrine jääkirme on peal, siis on väga ohtlik muidugi ronida. Yeah, sorry, I was saying before that John, he messaged me yesterday and he said, I don't want to do these 2 days, I'm sorry, but I'll find you somebody else. And he found me another guy who's a friend of mine, Kenny, and he can join us for the 13th, 14th. And the weather looks like better on Friday, Saturday, anyway, so I think we should stick with those days. And he suggested doing the Don de Herron, which is next to the Matterhorn. You're looking at the Matterhorn, which maybe is a bit annoying, but at the same time you get a sense of the scale of it as well, so that's good. And you know, as long as we can get a booking in the hut, the conditions are good, the weather's good. It's like it seems to be a really good idea. Good, like I don't see any problem with it. It's a really cool summit. I haven't done it. I'd be really excited to go and do it. And yeah, it would be a really good experience for you guys for future attempts. Kui ma alustan oma eesmärkide planeerimist, siis kindlasti ma olen hästi optimistlik ja ma usun sellesse ja ma arvan, et viimane asi, mis üldse minu pähe saab tekkida, on see, et see nüüd võib ära jääda. Aga see olukord tekkis, kuna Matterhorn oli veel väga lumine ja selles ajahetkes oleks ta pidanud ammu juba olema rohkem sulanud ja paremas seisus. Yeah, we'll take a little moment to think about. Of course. No, of course. Yeah, just quite empty mind at the moment, so have to process a bit. Well, yeah, I mean, even if you want to talk, well, yeah, we'll need to decide pretty soon, because I'll need to try and book a hut. But why don't you think about it? Why don't we drive back to the campsite? Think about it in the tunnel a little bit, or even this evening, and then we can talk on the phone this evening or something. Yes. After you've had a bit more time to process things and think about it, and think about the implications of all of it. Because I do appreciate that you've got a lot of sponsorship money to do these types of things. And yeah, exactly. This is the point. Like we got 2 names, we wrote the whole project on, and like it's really hard for me. Of course, I can always explain them that it's nature, it's the weather. Like I totally understand you as a guide, all the circumstances. So I just need like a little emotional time, because I have to also think about how I rearrange my stuff so that I will not go back to Estonia with like empty hands and not like giving back anything. I have to like figure out what I'm gonna do, how I'm gonna sort it out, you know. Yeah. Well, of course I can always say that like we failed, the weather was not under our control, sorry. This is the easiest way. Yeah, I mean I think you'll go back and you'll have something to give them, because you've got like a lot of footage, you've got a story to tell, you know, you've got an experience to share with other people, and you know, I think it's really, it's just as important to talk about failure as it is to talk about success. Exactly. Way too many people only ever talk about success and never talk about failure. And it gives everybody a warped idea of how things work. You know, if you don't see the amount of times that people, you know, this summer I can count 7 or 8 times that I've walked to a hut and either been an hour up or 2 hours up the mountain and had to turn around. That's happened to me 7 or 8 times this summer alone. And that's like most of my guiding. It's so frustrating for me
You know, and I know that if I go to the Matterhorn, that's probably going to be 8 or 9. I don't know what it is, but it could very well be that. And I'm just sick of it. I want to go and do a peak, you know, and have a fun adventure, you know. And today was great. You know, I was really happy to get up there. Yeah, me too. And, for sure. And I think, like, you know, you probably weren't expecting that when you signed up for this, and I think like that was a great experience for you both. Yeah, for sure, indeed. Anyway, let's hit the road, and then you can have a little bit more of a think, and then happy to talk like later this afternoon or this evening, and yeah, figure out everything. Yeah. Yeah, we'll process a bit. Saame hüti veel ära võtta. Mägede puhul on mind alati paelunud ikoonilised ja rasked tipud. Tipud, mis panevad mind silmitsi seisma iseenda suurimate tugevuste tõeliste nõrkustega. Matterhorni mäetippu olen imetlenud juba ammusest ajast, veel enne, kui mägironimisega tegelema hakkasin. Alpinismiga alustades teadsin kohe, et Matterhorn on kindlasti üks nendest mägedest, mille tippu ma pean jõudma. Sihikindlust lisas seegi, et kui jälle Mont Blanci arvati, et ma pole selleks tegelikult võimeline ning peaksin pigem sellest mõttest mõneks ajaks loobuma. Ma ei võta inimeste arvamusi eriti kuulda, sest siis poleks ma täna see, kes ma olen. Väljakutsed on need, mis meid arendavad ning tõeliselt kasvatavad. Nii saigi Matterhorn mu kinnisideeks, millest niisama lahti öelda ei saanud. Ma tean, et sellest, et oleme hästi ettevalmistunud, mägedes ei piisa. Mägedes määravad edu loodus, ilmastik ja mäeolud ise. Kõigepealt ebaõnnestus meil Mont Blanc. Nüüd jään ilma ka võimalusest Matterhorni ronida. Kuidas ma oma sponsoritele ja toetajatele ütlen, et ebaõnnestusin ja veel täielikult 2 tipust 0. Ma olen alati mõelnud, et kui ma tulen nii kaugele, siis ma pigem ebaõnnestun, kui jätan proovimata. So, like straight in. It's pretty big and snowy, isn't it? But the ridge seems not so snowy. It's pretty snowy. Yeah, it's supposed to be totally dry. Ta pakkus meile vist 3 erinevat mäge, kuhu kõik me võiksime minna, mida me võiksime teha, peaasi, et ainult, et me ei läheks Matterhornile. Ja, aga nagu mina alati räägin, et kuula, mida teised räägivad, vaata ringi, hinda, aga mõtle ise. Šveitsis on õnneks pandud spetsiaalne veebikaamera, mis näitab Matterhorni peale ja mitu päeva jutti. Ma lihtsalt vaatasin seda veebikaamerat ja hindasin, kuidas olud on, kus on lumepiir, kas päike paistab või ei paista, sest et see oli hästi oluline, et meie ronimine saaks õnnestuda ja et me üldse prooviksime. Ütleme siis niimoodi, et meil õnnestus nad pehmeks rääkida, et kuigi algul tundus väga lootusetu see olukord, et nad olid enam kui veendunud, et me ikkagi, et see on ikkagi ohtlik, olud on halvad, ei vasta sellele, mis ta tegelikult võiks olla, ja et pigem ärme lähe, kui läheme. Aga meie sõna ei pea. We're going to go and go up to the base of the mountain and just do a little bit of climbing on the first section that we'd probably do in the dark, just to get everybody a little bit more accustomed to how the start is. So tomorrow morning, we would start with the rope already tied to you here. Yeah, so we don't have to do it in 10 minutes. Selles mõttes oli meil nagu konkreetne kokkulepe, et ei mingit tõmblemist, äratuskell, riided selga, pöö peale, kõik. Yeah, make sure that the harness is perfect and we're not going to be wearing too many clothes in the morning. Maximum I'm going to be wearing in the morning is like a base layer and this
I think the same. You get so hot. You get so hot so quickly. Yeah. Like, I'm sure Kenny's probably going to be in the same as this. So maximum, I mean, you might even be okay in just a base layer. Yeah. Maybe step outside in the morning, or you can't do that, can you? Because it's locked, but and I don't think there'll be a big queue tomorrow at the road. Sometimes there's a half an hour queue here. Really? Certainly, yeah. If you have to stop here and do the laces, you're going to get passed by everybody, and then there's not too many places where it's easy to pass people, especially for the first hour or so. You could lose half an hour by doing the laces. Yeah. It's really difficult to give somebody the exact experience of what it's like, because it's quite a different peak than a lot of the ones in the Alps. It can be quite loose if you go off route, which we found earlier. We were just climbing up a short distance, and another climber around me went to the side of me and knocked a rock off, and it very nearly hit me, which was terrifying. You know, it's there's no two ways about it. That kind of stuff is really scary. So yeah, it's a really serious mountain, and it definitely isn't to be underestimated. I feel like we've got a good chance tomorrow to give it a go. The conditions aren't ideal. There's still quite a lot of snow up high on the route, but down low it's quite dry, so hopefully that will mean that we can be quite quick and smooth up to up the first half of the route, and then above maybe we have to slow down a little bit and be a bit more careful with the snow. But yeah, we'll see how we get on tomorrow. Kõik ettevalmistused on tehtud, varustus komplekteeritud, kott pakitud ning vaim on valmis, nii valmis kui vähegi võimalik. Oleme tipu võtmiseks kokku leppinud ranged ajalised piirid, millest Matterhorni ronimisel lähtume. Peame jõudma mäeharjal 4003 meetri kõrgusel asuva vana Solvay hütini 2 tunniga. See tähendab, et iga tunni kohta tuleb 65-kraadisel nõlval läbida umbes 400 tõusumeetrit. Solvay hütti lahutab tipust veel 475 meetrit, mis tuleb läbida kiiresti ja visalt. Tippu peame jõudma 4 tunniga. Tempot tuleb hoida eelkõige turvakaalutlustel. Mäed ja järsk ronimine ei salli väsimust ega vigu. Teatavasti on tegemist ühe kõige surmatoomama tipuga Alpides ja ka kogu maailmas. Mida kauem mäenõlval veeta, seda raskemaks muutub keskendumine. Aeg teeb oma töö, väsimus võtab teravuse ja kutsub esile hooletust. Kuigi tõus esitab ronijale väga suuri füüsilisi ja tehnilisi nõudmisi, juhtub mägedes siiski suurem osa õnnetusi just laskudes. Ajast saab meie edu määrav faktor. See otsustab, kas olen Matterhorni vääriline ja kas minus on piisavalt vastupidavut ja tahet, et õnnestuda ühe maailma ikoonilisema mäe vallutamisel. Matterhorni puhul on just see hüttist väljumise moment, mis nagu mind tegelikult šokeeris kõige enam. Et mujal mägedes ma ei ole seda kusagil täheldanud, seda fenomeni, et uks hütil hoitakse lukus. Seal on väga lihtne reegel, et äratuskell oli minu teada kõigil alles lubatud 3:30 öösel, siis 3:50 oli see aeg, kui tehti uksed lahti ja kõik läksid nagu võidusõiduga uksest välja ja otse ronima. Et me olime praktiliselt juba omavahel köiega kokku seotud enne, kui uks oli lahti tehtud. Selline aukartus oli pimedas seda mäge vaadates ikkagi tohutu. Et põhiline küsimärk oli ikkagi see, et mis mu keha selle ronimise vältel teeb ja kas ma pean vastu. See esimene tõus on kõik nagu ühte marsruuti pidi, et sa ei saa kasutada seal teist kohta. Seal on mingi köis ja kõik see punt seda rahvast, kes sealt siis nii-öelda välja saab sealt uksest, siis kõik suunduvad siis, kes aga kiirem üritavad siis mööda seda ühte kanalit pidi üles minna.
meil on aega 2 tundi, maksimaalselt 2 tundi 20 minutit, et jõuda Solvay hütini, mis on pisikene, justkui nagu puukuur Matterhorni keskel, mis jääb täpselt selle nii-öelda Hörnli raja keskele. Et kui me 2 tunniga sinna ei jõua, siis on giidil väga mõjuv põhjus öelda, et okei, not gonna make it, keerame ümber, lähme tagasi. Mida rohkem meil kulub aega, et poole peale jõuda, seda rohkem kulub meil aega, et tippu jõuda, sellepärast et me väsime kogu aeg. Ja ronimine võtab meist kogu aeg rohkem. Ja kui me nüüd jõuamegi tippu, ütleme, suurema ajaga, siis meil on vaja tipust alla tulla. Pimedas ronimine kindlasti aitab kaasa selles mõttes, et sa ei näe nii palju alla. Aga teisest küljest võtab sul ka ära, et sa ei näe oma teekonda, mida sa oled tulnud. Kuid üks hetk sa jõuad niikuinii selle hetkeni, kus päike tõuseb ja kogu alpid nii-öelda on sulle nähtavad, siis sa näed ka lõpuks, et kui kaugele sa oled tulnud. Ja see oli, ma mäletan, niisugune wow-efekt, et wow, et me oleme nagu non-stop päris pikalt tulnud. Solvay hütt. Umbes 600 meetrit on minna veel. Nii et liigume vaikselt tipu poole. Kõige suurem väljakutse selle pingutuse vältel oli ikkagi selline kuskil taustalt selle vastuse nagu piilumine. Kas ma jõuan? Kas ma jõuan? Et see nagu kohe kaardistad enda enesetunnet, püüad olla realistlik, püüad mõelda turvalisusele, püüad mõelda sellele, et sa liiga hilja ei saa aru, et sa oled üle piiri tulnud juba ja et sa tabaksid sellised võimalikud ohud võimalikult vara. No ikka ma olin päris väsinud, jalad valutasid, selg valutas, võhma mul on, aga ma hingeldasin päris kõvasti, et seal mäe kõige ärsemal nõlval kõõludes tekkisid mitu korda ikkagi need mõtted, et kas mu füüsis peab vastu või ei pea. Kui ma filmisin seal tema ülesminekut, siis naljakal kombel mul oli kuidagi hästi selline rahulik tunne. Sest ma teadsin, et ta teeb nüüd seda asja, mida ta päriselt tahab teha. Ma arvan, et selline vaimne pool on minu kõige tugevamaid külgi, et ma ei lööristi ette ja ma lähen läbi seinte selles mõttes, et keha on ainukene murekoht kõrgusesse minnes, et kui ikkagi kõrgus hakkab mõjutama keha ja selle läbi muutub olukord ohtlikuks, siis tuleb seda ka nii-öelda järgida ja sealt vastavaid samme astuda siis tagasi või edasi. Väga kiire, väga konkreetne ronimine, giidi ees mina järgi, hea suhtlus, selged väljendamised, et 4 tundi ja 15 minutit kuskil olime me tipus. Ja see vaatepilt, kui ma ise tipuharjal kõõlusin seal, oli ikkagi väga võimas ja kõik mäed olid justkui väga väiksed. Ja see tiputunnetus oli ikkagi väga selge. Siit ei ole küll mitte midagi näha, aga lihtsalt see on see klipp, kus me oleme tipus. Ja nüüd tuleb oodata veel alla jõudmist, nii et vaadame parimat. Kui ülestulek oli ikkagi niisugune füüsiline ja tohutu ronimine, et kehale hakkab, siis allatulek oli mulle meeldib öelda, et väga vaimne. Et iga samm saab astutud õigesti, et sa ei komista, sest et sa ei ole enamud ajast kuhugi kinni pandud, sa oled omavahel ainult köis seongus ja vahepeal anname järgi pikemaks, vahepeal lühemaks
ja ohtlikumad kohad on teatud sellised ankrud, kus me saame julgestada üksteist, et julgestame kõige ankru ümber ja siis nii-öelda ronime ükshaaval, et vältida siis seda, et korraga võime kukkuda ja asi halvasti lõpeks. Tundide möödudes ma mäletan seda, kui meil oligi seesama sein, mida me esimesena öösel ronima hakkasime ülesse, sellesama seina laskumine. Ehk siis oli selline lõik, kus põhimõtteliselt me panime köiega julgestusse ennast. Dave julgestas mind ja mina lihtsalt laskusin need viimased kuskil 10 meetrit sirget seina mööda alla. Ja ma nii hästi mäletan seda hetke, kui mu jalad maapinda puudutasid. Ja see oli see, kus nagu kõik see pinge ja niisugune surve ära kadus. Et siis ma sain aru, et tehtud. Aga siiamaani on hea tunne, et võt siin ongi see minu meelest, miks me seda teeme, miks mägironijad seda teevad, et võt see hea tunne, see jääb piisavalt pikaks ajaks sinu sisse istuma. Et kogeda seda sama räiget ronimist ikkagi, mis see laset leidis ja seda ohtu ja seda tunnet, et sa oled selles hetkes. Et sa oled selle hetke vääriline ja selle mäe vääriline. Et see on nagu see, millest väga palju rõõmu saame, et tundeid ja emotsioone oma vahel jagada ja koos rõõmustada. Matterhorn on vallutatud. Kogemused ja mälestused, mille ma sellelt mäelt kaasa võtan, on kustumatud. Minu teekond ja valmisolek maailma tipu poole püüdlemisel on saanud järjekordse pidepunkti. Teekond tippu jätkub.